Haleluya. Ayibonge inkosi. Egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha ndiyabulisa ekuseni kulesihlanu. Haleluya. Egameni lika Jesu ngenxa yesikhathi. Amen. Sohlabelela kamnandi tata uSikhosana, siyabulela tata umfundisi. Siyabonga ke kona kuwe Madlokovu umvangeli egameni lika Jesu. Haleluya. Ndiyabulisa abangcwele kutata uBishop uChiliza benomama uBishop. Haleluya. Uyathi umjoka umvangeli athi uxama kavinjelwa. Haleluya. Yebo, nami ndiyafakaza ukuthi ngenyani nanganyaniso unguxama kavinjelwa. Haleluya. Oko owakwazi ukuthi angavinjelwe endaweni yaseKokstad. Amen. Phansi kwentaba zaseNgele. Haleluya. Egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha ndibulise ke tata umfundisi uDube. Haleluya, usihlalo wamantenesha. Amen. Nonobhala. Haleluya, uMadlokovu, abefundisi egameni lika Jesu waseNazaretha, bonke abavangeli omama bakwabo egameni lika Jesu waseNazaretha, udokotela uNyide. Haleluya, egameni lika Jesu. Buyingelela ke bangcwele, ndiyabulisa kumama umfundisi uShakela nesigqeba sakhe. Amen. Egameni lenkosi uJesu bethe wegubhu. Haleluya. Hey, haleluya. Ngikuthiwe ke besuke ePasikeni kuthiwa kuyiwa kuJuly. Amen. Nami ke bendize kuJuly. Haleluya, ndize kuJuly, batsho kanjalo, ndize kuJuly. Amen. Hayi ukuthi be engathi into egqithileyo. Amen. Egameni lika Jesu waseNazaretha abangcwele, ndingutata uJafta. Haleluya, eKokstad ndisindisiwe, ndamkela inkosi njengenkosi nomsindisi, ndinonkosikazi, nditshatile. Haleluya. Haleluya. Khawusukume sithanda sami bakubone abangakwazi. Amen. Laba bantu bazibonela bangekwana nje. Haleluya. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Awusukume phela mama uJafta. Ngiyacela kahle. Haleluya. Haleluya. Bathandekayo, ndisathetha le ndaba katata uBishop ebethetha phezolo. Uthi okwivangeli lagcina omjoka. Amen. Ndiyakhumbula umjoka efikile eKokstad. Awusukume mfo kaMjoka. Uphi ukhona? Uvangeli. Ukhulile ngoku. Wayengaphansi kubo. Haleluya, egameni lika Jesu. Wayengaphansi kubo. Amen. Ndisengumhedeni. Haleluya. Ndilapha nje kungenxa yabo. Haleluya. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga Mjoka. Kunento ndiyikhile kuwe mfana kithi. Amen. Ibambe kanjalo ke bangcwele egameni lika Jesu. Amen. Siyabonela la kuni noba libancinci nje nina, siyabonela kuni. Amen. Amen, egameni lika Jesu. Ke bangcwele, ndikuthiwe mandize ngaphambili. Amen. Egameni lenkosi uJesu kwasindiswa ke umama uJafta kuqala abangcwele. Haleluya. Nami ke ndabona ndilandela, andazi uba yini eyafika kumbangcwele, ndandingayifuni kabe insindiso. Amen. Ndingafuna ukuyibona. Haleluya. Kwakuke kudala ke abangcwele esefikile ekhaya. Andazi kwenzekalani. Haleluya, kwaya yena kuqala. Kancinci nje imizuzwana. Haleluya. Wathi kunetente ezawufika kwatata umongameli ubhakisini. Phethe utata umongameli ke bangcwele. Uyeza, ndizomela yena, uthe mandihambe phambili. Haleluya, egameni lika Jesu. Amen. Yafika ke bangcwele, wayi umama uJafta iviki zabambini. Haleluya. Ndandumhedeni. Ndihamba izinto. Haleluya, egameni lika Jesu. Kodwa kwala ngecawe. Haleluya, kwakhona into ethi awukuhamba umlandele. Haleluya. Kwabanjalo bangcwele, kwaba kuqala kwendaba. Haleluya. Njengoba ke ninibona ndilapha. Amen. Kunezinto ke ezenzekile ke bangcwele okholweni. Haleluya. Niyambona nani ukuthi unjani. Amen. Wayenganjenanga, kodwa ke ndibonga uNkulunkulu. Hambe nathi bangcwele egameni lika Jesu. Ndiyambonga uNkulunkulu ophilayo, ndimbone kum. Ndambona kuye umama uJafta. Haleluya. Uyazi ubaba umvangeli umngadi nobaba umlatha bafika eThekwini, kwakukubi bangcwele. Egameni likaJesu. Amen. Kodwa amandla kaNkulunkulu wazibonakalisa ukuthi uNkulunkulu ophilayo. Masimkhonze singamyeki. Noba sekunjani bangcwele, haleluya. Masithathe incwadi yethu kabangcwele eBhayibheli nikachitha ngaxesha egameni likaJesu, incwadi ye-Exodus, haleluya. Egameni likaJesu chapter 3, haleluya. Egameni likaJesu awufunde baba umfundisi ushekela, haleluya. Uyiqale ngesiXhosa, haleluya. Egameni likaJesu, incwadi ka-Exodus chapter 3, haleluya. Haleluya, egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Ngenxa yesikhathi nami hlale phansi ngiqedise nje umyalezo. Amen. Haleluya. Awuthandazi qala tata umfundisi. Bawethu oyingcwele Nkulunkulu wethu ophilayo. Eli Nkosi lizwi lakho, izwi lakho liyaphila. Izwi lakho linguwe, izwi lakho liyadala. Dala ngalo Nkosi emini, Moya oyingcwele, Moya wenyaniso. Profetha ngalo phezu kobomi bethu. Khalimele yonke imimoya namadimoni kaSathane. Amelene nezwi lakho in Jesus name. Haleluya. Bangcwele kumnandi ndithethe ekhaya, kusekhaya apha. Haleluya. Tata uBishop ithemba lakho alikho, kukhona mna ngoku. Amen. Utata uMarhetha mhlambe lizawufika emalanga. Haleluya. Egameni likaJesu. Amen. Ayikho inkulu. Amen. Iyeza. Isendleleni bangcwele. Amen. Nami ke ndithethe ekhaya. Haleluya. Utsho njalo tata uBishop wathi kusekhaya. Amen. Ndiyathoba ke tata uBishop ukuma endaweni yakho, ezihlangu azinifanelanga, zinkulu kakhulu. Amen. Zinde kunam. Bawungabhekisisa ndimfushane kodwa izihlangu zinde ekuthiwa manje zinxibe. Haleluya. Egameni likaJesu kumnandi ukuthetha ekhaya. Amen. Haleluya. Kumnandi ukuba sekhaya. Amen. Egameni lenkosi uJesu siyabonga tata uBishop ngawe. Haleluya. Noma abanye abantu bangangaboni umsebenzi wakho, haleluya, kodwa siyambonga uNkulunkulu owahamba nawe wakususa kuleyo ndawo yakwini. Haleluya. Andazi ukuthi kuphi kodwa ngathi kungapha. Haleluya. Xa uvela ngaseProsheptini, siyambonga uNkulunkulu ngawe tata uBishop, ninomama uBishop. Amen. Wenza impilo zethu nasemakhayeni wethu sihleli ngokuthula namakhosikazi wethu emtshatweni. Haleluya. Kwaphela leya nto yokuphakamisa izandla. Haleluya. Egameni likaJesu, ngenxa yevangeli esalithola mamuchekela e-International Revival Ministries phansi kwegcobo. Haleluya. Haleluya. Egameni likaJesu waseNazaretha sathola into bangcwele eyenza ukuthi noma sewuzama ukungcola, haleluya, uzama ukuthetha, haleluya, egameni likaJesu, kodwa kube khona into ethithula. Haleluya. Mhlawumbe uthi ukhetha ukuhamba uthi ake ngiphume kancane ke ngibethwe umoya. Haleluya. Ngenxa yento sayithola. Amen. Egameni likaJesu siyabulela beqhamuka vinjelwa. Sibonga ubukhulu bukaNkulunkulu ngoba uzenzeli awuzihambeli, sesiyibonile thina lento. Ithi incwadi yeBhayibheli moyifunda kahle incwadi yezenzo, haleluya, ithi kunamadoda amabili uPetro, haleluya, egameni likaJesu bathathwa babekwa phambi kwamatyala, kwathiwa hey, siyaniva, yintoni leli ithethayo, yintoni leli ixelela abantu? Haleluya. Egameni likaJesu lithi iBhayibheli bathathwa babekwa phambi kwamacala, baquliswa amacala, kwathiwa lento eliyithethayo ningaphinde niyithethe. Haleluya. Egameni likaJesu, ngoba lento babeyithetha, babethetha into enamandla. Haleluya. Eyenza ukuthi indoda ihlukane nesono, eyenza ukuthi indoda noma ibona intombazana inhle, ngoba amantombazana mahle. Haleluya. Kodwa ngenxa yento sayiva sayibona, haleluya, yiyo lento esokuthi sibambe sithi haleluya. Egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Siyabonga bantwana. Funda mntakashabela. Haleluya. Egameni likaJesu. Haleluya. Exodus. Exodus, incwadi ka-Exodus, Exodus. Exodus 3. Uqale kuverse 7. Haleluya. Funda isihloko Nceku. Isihloko sithi ubizo lukaMoses. Haleluya. Lokuhlangula amaSirayeli. Haleluya, sahlangulwa abangcwele. Haleluya. Egameni likaJesu nisibona silapha sahlangulwa. Amen. Ulowo nalowo bangcwele uyazi esikhombisa ukuthi khona lapho ndisuka khona. Haleluya, egameni likahlangulwa. Haleluya, egameni likaJesu. Funda baba umfundisi. Verse number 7. Verse number 7. Wathi uYehova, Wathi uYehova, ndizibonile okunene iintsizi zabantu bam ndizibonile intsizi okunene zabantu bami abaseyiphutha abaseyiphutha nokukhala kwabo nokukhala kwabo ndikuvile ukuvile ngenxa yabo babaqhuba kalukhuni ngabo babaqhuba kabukhuni. Kuba ndiyawazi umvandedwa wabo. Ndiyawazi umvande, umvandedwa ke bangcwele sisazela yinto ekudlayo. Aleluya, kuyaxhomekeka ukuba yintoni ekudlayo. Aleluya, owumzalwane kule nto zikudlayo. Amen. Sowukhona usindisiwe, zivuke izinto zikudle. Amen, egameni likaJesu. Uthi uNkulunkulu wabona umvandedwa. Yebo, bakhona bona. Hayi baba ngcwele, ukuza kwethu la kule mvandedwa. Aleluya, sizosuswa yona imivandedwa ngelizwi likaJesu waseNazaretha. Ithi mayihamba into kaNkulunkulu, usuke bangcwele, sikhulule amakhabendelelo obumnyama. Haleluya, sinenhlanga mama wasedududu. Haleluya, sinenhlanga sachazwa ale kunezinto ezenziwa kuthi emizimbeni, kodwa uNkulunkulu wabona lezo zinto wathi azinifanelanga lezi zinto. Ah, ngoba phela lo mzimba uthi wawa sithi uthi iBhayibheli wahlalela isigqeba sakhe phezulu ezulwini, wathi masenze umuntu simfanise nathi asifuze. Haleluya, zonke izinto abazenzayo benza izinto ezifana nathi, ngoba phela mna uNkulunkulu. Yingakho bangcwele lithi iBhayibheli le mizimba iyitempile kaNkulunkulu. Haleluya, awukwazi itempile iphathwa kakuhle. Haleluya, iphathwa loba kanye ayiphathi budlafa. Haleluya, egameni likaJesu uyaziqonda, ngoba phela yitempile kaNkulunkulu, singumfuziselo kaThixo. Haleluya, sisezantsi emhlabeni ukuyibona into yokuphiliza mayihamba. Haleluya, egameni likaJesu waseNazaretha. Ufika ithulile ithe amen, ekathi ngenyimela kanje phela amasudu wakhe. Haleluya, nami ke ndihambe ngithi haleluya egameni linkosi uJesu waseNazaretha. Haleluya, wezulu yesabeka. Funde sibabuthekela. Haleluya. Verse number 8. Verse number 8. Ndihlile ke ndize kubahlangula esandleni sabayiphutha. Wehla uNkulunkulu weza kuthi bangcwele. Amen. Akasizeli kuThixo. Amen. Akasizeli, kodwa kukhona hamba khona. Ithi iBhayibheli wangena kuMoses ebulela umuntu, wabaleka mamavuku, wabaleka wobhaca, kodwa uNkulunkulu wamlanda, wafika wangena kuyo, wathi hamba uyobalanda. Kungani ke ke sivukela le nkosi? Uba ubishop somvukela kanjani? Ngeke baba, sikhosana sonke. Ale uze uthathe indoda ibenye, athi nazi ndikunikeza induku yensimbi, hamba bakhokhele ngayo. Uma sezulwini ungavisa izinto zasezulwini esezantsi emhlabeni. Haleluya, egameni likaJesu. Hayibo, hayibo bangcwele, siva izinto zasezulwini sila. Haleluya, hayibo, ngegama likaJesu. Yinye indoda bangcwele egcotshiwe, yinye indoda egcotshiwe nathi. Haleluya, siyabonga bishop, mesekele njalo, mesekele, mesekele, ungasuki kuye, umbambe umqinise ngesandla esinamandla, ngoba uphethe induku yasezulwini azosifaka ngayo ezulwini. Uyathanda noma uthandi, noma ungalishintsha ivangeli, kodwa lase-international ngeke zijike phakathi, ngoba yinto likaNkulunkulu. Haleluya, funda ngomshakela, funda, funda ncebo. Ndihlile ke ndize kubahlangula esandleni sabayiphutha. Usho njalo uNkulunkulu. Kungani ke bangcwele singavukela ubaba ubishop? Haleluya. Right, umuntu unenyama, unegazi, kodwa into ekhulumayo into yasezulwini. Ngabe sikho la, ngabe sigele siphithe isikhathi sizela. Hayi bo bangcwele, thina sasihamba istadium, bo-Absa Stadium sesihamba khona, siphethe amabhodlela, sesiyeka lezo zinto. Ushela umuntu amabhadi wathi sahlukana nalezi zinto ngoba ngenxa kaKristu. Haleluya, ekefunda baba umfundisi. Ibanyuse baphume kwelo lizwe. Wathi uzobanyusa abasokoleliso nali lizwe sikulo laseJerusalem. Haleluya. Baye elizweni elilungileyo, baye ezweni elilungileyo, elibanzi, elibanzi, Ezweni elibaleka amanzi nobusi. Elibaleka amanzi nobusi. Endaweni yamaKhanani. Ebaleni yamaKhanani. NamaHithi. NamaHithi. NamaAmori. NamaAmoni. NamaPherisi. NamaPherisi. NamaHivi. NamaHivi. NamaYebhusi. NamaYebhusi. Haleluya, ibambe mntakashebela. Amen. Mawungabe uyafunda kahle uyayiqonda le nto ethethwa apha zinhlanga ezi. Haleluya. Uthi uNkulunkulu ubasa kwezinhlanga. Haleluya. Kungani ke thina singaboni? Amen. Mna ndiwujafta. Haleluya. Lo uMadlokovu, lo uMkhize, lona uMthembu, haleluya, lona uJali. Haleluya. Egameni lona umama uNxumalo. Haleluya. Lona umama uSikhosana. Haleluya. Umama uNyide sizinhlanga. Nakho umama uXuvana. Haleluya. Sizinhlanga bangcwele. Nali lizwi lisho njalo kusho mna kusho izwi kwaditshaniswa uhlanga bangcwele. Nathi njengoba silapha sizinhlanga. Haleluya. Haleluya. Egameni likaJesu sibonga zethu kuwe watsho uMadlokovu. Wathi uba bendizazi ithakazelo zakho Shafta ngangiyakuthakazela. Haleluya. Ikhombisa kona ukuthi sizinhlanga kodwa uNkulunkulu akananto yobuhlanga. Wasimanya. Haleluya. Ngegazi elinamandla elihlula wonke amagazi. Haleluya. Gqibezela mfundisi. Ngoku ke naku ukukhala konyana bakaSirayeli. Ukukhala konyana bakaSirayeli. Kufikile kum. Nathi bangcwele singonyana bakaNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu akuva ukukhala kwethu. Amen. Egameni likaJesu ezenzakalayo silaye ekholweni masizinyamezele. Sihlale kuye uNkulunkulu noma ngaba kwenzeka lutho. Yebo kabalisa umama uJafta sihleli sisobabili ngezinto zethu ngithi hayi uNkulunkulu uyazi ukuthi ungane enza kanje. Amen. Masithembele kuye singasuki bangcwele. Amen. Egameni likaJesu ufunda baba ufundisa ushakela. Kananjalo ndikubonile ukuxina abaxine ngako amaYiphutha. Uthi wabona ukuxina abaxine ngako. Athi ke bangcwele sasixiniwe bangcwele. Amen. Egameni likaJesu waseNazaretha funda ugqibezele. Hamba ngoku ndikuthume kuFaro. Wathi hamba ngoku ndikuthume kuFaro. Amen. Ubakhuphe iphutha abantu bam. Ubakhuphe iphutha abantu bam. Oonyana bakaSirayeli. Oonyana bakaSirayeli. Amen. Thandaza baba uBishop. Amen. Phakamise.